Boleh nggak sih makan es krim pas lagi batuk? Jangan kaget ya, ternyata boleh loh. Menurut profesor dari Mayo Medical School, es krim bisa bantu redain tenggorokan yang sakit karena batuk itu disebabkan infeksi, bukan dari makanan dingin. Tapi ingat, pilih es krim yang rendah gula dan lemak ya, biar proses penyembuhan makin cepat. Bantu juga dengan Biosfera Kids Flu Batuk. Kandungan alaminya bantu redain batuk dan tenggorokan gatal. Jadi nggak perlu takut lagi makan es krim waktu batuk, asal tahu batasnya ya.